keceng si nali tumpan si akiru pipar pigan lo ate jurnalis labang soning Arnisia Farman nali tum kosolo pita one day workshop labang so amai kibi pontek labang ke nali tumpan keceng si ning klok ben suri suri akacuru pajeri lo kasi lason amai litum biponangi pinangan non ke kere osumartum nang dolo lapen ke anutin same kupine son bake klem maninge hangdo anutin bang kutumta asila solong pena bangke mane journalist ke klem maninge hang tum do lapen doping lo non ke asila bangso journalist ke klem aninge hang ariso yang abang fu bang pie tum han same pini lason Arnisia Farman li tum jong si krungsai lason kachingwai chingsai mate workshop jong si bilo blodang te alang li tum ta mela dak dak pe ni tum long nang charli dun long po senior ke klembari matum long sam alang li tum charli dun long po asini li ningarong piglo apena somai long nang li tum ngelipan kang pu mai along nang hang pena pangpu pon thega pon nang li tum haname putot kachuru pajeri glo apen ke isi nang li tum matheng no nili pachini kang tu lam te ke lapu hello ini tu kacing hon CM sar Dr. Tuliram Ronghang ke hai alang li nai pingkhata teng pen dipro department labangso public relation ke pa doji aphan nang pa bori pon labang ni litum claim pon bomlo alang li nai pingkhata teng pen peneng CM excellence labangso award 2026 pen litum chengpon po laganing kanwang la dober po asi non hejong nilitum council along isia cabinet dolo isia mailong dolo hala isia meeting along ile kaching hon CM sarabang approve ponelo nasila non hoy December kate November achiklo nilitum la CM excellency labangso award kipi ponje pantani tum chisik ponlo lapen ke ako eson dotfulang je ningkane sek pini amayason kaching sai ba elitum one day workshop lasoke pa do ponje phanta nilitum council pen ning aninkan bang lagasi kipi ponje phanta nilitum cheparai ponlo etum CM sara leadership pen etum cheparai ponlong lo asi peneng abang ke non head sinitum action plan dolang masi muning pen abang ke nalitum la jafalo hadi nalitum labangso atangka bang officially nalitum longpo lapen ke nilitum peneng elitum ako ke ciparai pondolo council pen SOP isi thik pon padopon lo guideline isi padopon padolo je department tum ahokpet advertise kipa piponangi ko sonma lahaela man samene tum council pen ciparai pon lo lapen ke advertisement kipinei aniyom niti amokhata menile tum SOP ke semar pondolo la so SOP nalitum jafa tum handa akupini li nangpale ko hola so teng penle nalitum ke claim ke dam ponangi phandame nangchoneri te kangi la sinili kethanji alame doelo nalitum kaduga we phandame laan arni ke so lana kaphang oga por hustame la so mai ki teng konpen penangan nang charli dunja so matum take bangdo student tum ta penangan do la selang litum phanang litum ke claim bari mutum bang than pon pamino lapen pari pon pamino pusinali tuman puton nangchoneri te kanglo lapen ke nili kethanji alam ta doelo lanik bela karno